Видза оланныд. Эфирын «Ми тані олам» уджтас, студияын Алёна Терентьева, и гӧсть тайӧ психолог Христина Кипрошева. Бур лун. Бур лун, Христина. Шуӧны тайӧ понедельник, сьӧкыд лун, день тяжёлый, да, эм сэтшӧм сёрникузя. Но ми талун кутам сёрнитны шойччӧм йылысь. Тӧрыт вӧлі шойччан лун, кык шойччан лун, да, кодлӧн пятидневка. И ми ставным петім удж вылӧ шойччӧм бӧрын, но вот шуам, ме ас серти верма висьтавны, ме ог чувствуйт, мый ме ёна шойччӧма. Буракӧ, меным понедельникыс збыль сьӧкыд лун, да. И вӧлӧмкӧ, мый шойччынысӧ тшӧтш колӧ кужны. Кужны шойччыны, медым тэ асьтӧ бура кылін, дзоньвидзан. И колӧ шойччынысӧ збыль вылас, и кор мортыс гӧгӧрвоӧ, мый сылы колӧ шойччыны. Первым делом, наверно, колӧ шуны, мый вообщесӧ колӧ шойччыны обязательно. Мыйла вот менам эм татшӧм тоже зэв частӧ практикаас клиентъяс локтӧны, кодъяс ёна уджалӧны, вот татшӧм работягаяс, да. И кор ме налы шуа, мый тіянлы колӧ пӧ шойччыштны, мед асьтӧ бурджыка заводитны чувствуйтны именно психологическӧй, эмоциональнӧй состояниенас, зэв сьӧкыда йӧзыс тайӧ принимайтӧны, шуӧны: ог, ме кӧсъя мый вӧчны, мый кӧсъян, вӧча, но только не шойччыны. И да, тайӧ действительно сьӧкыд мукӧд мортыслы асьнысӧ заставитны шойччынысӧ, мыйла мортыс быттьӧкӧ велалӧ уджалны, да, велалӧ вот татшӧм напряжениеас овны, и быттьӧкӧ даже уже оз нин чувствуйт ассьыс мудзӧмсӧ, да, то есть, по идее, мортыслы колӧ шойччыны сэки, кор сійӧ мудзис. Но зэв уна йӧз оз чувствуйтны, кор найӧ по-настоящему мудзӧны. И тайӧ вермас лоны, мый тэ во мысти сійӧс кутан чувствуйтны. Да, вермас лоны и татшӧм, вот, тайӧ уже скорее эмоциональное выгорание йылысь, да, вот сэки эм тоже эмоциональное выгораниеыслӧн стадияяс, да, может быть, зрительяс тоже кылісны татшӧм тор йылысь, мый сійӧ эмоциональное выгорание, ӧні зэв татшӧм популярнӧй кыдз бы кылъяс. Тайӧ, грубо говоря, но эмоциональнӧй мудзӧм. Да, вот психоэмоциональнӧй мудзӧм, тайӧ и шусьӧ эмоциональное выгорание. Вермас лоны уджысь, вермас лоны декретысь пукалӧмысь и вообще кутшӧмкӧ стрессъясысь. То есть коді, например, мамъяс пукалӧны декретын, найӧс тоже вермӧны веськалны эмоциональное выгорание. Хоть найӧс быттьӧкӧ и оз уджалны, да, официальнӧясӧ, шуам сідзи. И вот тоже мукӧд мамыс заводитӧны думайтны, мыйла ме, например, мудзи, хотя ме жӧ ог уджал. И мукӧд, например, рӧдвужыс тайӧ мамсӧ оз понимайтны, мыйысь тэ верман мудзны, тэ жӧ кагакӧд лунтыр пукалан, да. Но сідзкӧ вот эмоциональное выгорание зэв татшӧм сьӧкыд тор, первой стадияыс, ну, ӧдйӧ висьтала, да, стадияыс, первая стадияыс тайӧ, кор мортыс слишком увлечён, например, уджалӧ, вот оз дугдыл, да, оз шойччы, оз нимӧн, век мыйкӧ 24 на 7, да, кыдз бы думайтӧ та удж йылысь, вот тайӧ уже сылӧн первой стадия, кор сійӧ слишком увлечён, и мукӧд сфераясыс быттьӧкӧ олӧмыс кыдзкӧ вошӧны, да, сылӧн мыйкӧ юрсьыс. Сы водӧ мортыс и думайтчӧ удж йылысь. Да, да. Вот быттьӧкӧ круглосуточнӧй сылӧн кутшӧмкӧ удж юрас. Мӧдӧд стадияыс, сійӧ кор уже лэптысьӧ раздражениеӧн, татшӧм вот тревожнӧй состояние мортыслӧн лоӧ, быттьӧкӧ вот ставыс раздражайтӧ, раздражайтӧ сэні погодаыс, йӧзыс, мый ставыс вот быттьӧкӧ вот татшӧм взвинченнӧй, да, состояниеыс. И вот второй, мӧдӧд тайӧ вот стадияыс уже как раз-таки кор колӧ мортыслы шойччыны. То есть зэв уна йӧз вот тайӧ мӧдӧд стадияас пукалӧны, но оз шойччыны. И дальше, следовательно, мунӧны тайӧ коймӧд уже стадияас. Коймӧд стадияыс уже татшӧм истощение нин мортыслӧн, то есть сылы уже вообще сьӧкыд, апатия татшӧм лоӧ. И вот обычно только коймӧд стадияас мортыс шуӧ, мый да, ме тыдалӧ мудзи, мен, наверно, колӧ шойччыштны. И зэв бур, если мунас шойччынысӧ, мыйла тадзсӧ сійӧ хотя бы петас тайӧ стадиясьыс. Но зэв уна йӧз даже коймӧд стадияас оз дугдыны, и ещӧ на дальше мунӧны. И вот сэки уже бӧръя нёльӧд стадияыс нин сійӧ уже полнӧй нин татшӧм, вот лоӧ даже ненависть кыптӧ. Например, если зэв уна уджалӧ мортыс, да, сылӧн уже прямо ненависть нин та удж дорас. Уже зэв нин ёна оз кажитчы. И вот, в общем-то, шойччынысӧ колӧ век, во-первых, да, должен лоны система шойччӧм, система отдыха. Но если уж ті асьтӧ, например, тӧдмалінныд тайӧ стадияясас, то точнӧя колӧ шойччыны, тані без вопросов, без, короче, только шойччӧм и всё, только тайӧ вермас петкӧдны. Но ме чайта, миян унджык йӧзыс либӧ мӧд стадияас, либӧ нёльӧдас нин. Тайӧс, кор тэ мунан кутшӧмкӧ общественнӧй транспортын или магазинын, либӧ туй вылын, тэ зэв тшӧкыда кылан, кудзи йӧзыс пинясьӧны, найӧ пыр мыйӧнкӧ недовольнӧйӧсь, найӧ ставсӧ пинялӧны, сэні магазинас эз сідз пуктыны, налы продавецыс эз сідз сдачасӧ сет, нӧшта мыйкӧ. И тайӧ, буракӧ, тайӧ кутшӧмкӧ эмоциональнӧй выгораниелӧн кутшӧмкӧ стадия. Вермас лоны тадзи, да. Но, наверное, да, действительно, унджык йӧзыс мӧдӧд, коймӧд стадия, всё-таки нёльӧд стадия, сійӧ вот уже зэв нин лёк состояние, то есть сэні мортыс, вот, например, да, если ме дыр-дыр уджала и воа нёльӧд стадия, то меным, медым петны тайӧ стадиясьыс, ковмас полнӧя вежны профессияс. Мыйла всё, сэн вот выгорание сэтшӧм нин, вот дотла, кыдзи шуны кӧ, да, быттьӧкӧ всё, тайӧ профессияс ме сэсся ог нин вермы уджалнысӧ. Даже если мортыс коймӧд стадия, сылы колӧ шойччыны квайт тӧлысь, медым восстановитны ассьыс психологическӧй состояниесӧ. Вот татшӧм вот сэки тайӧ зэв сьӧкыд тема. А сэтшӧм отпускъяс миян оз сетны. Да, да. Ну, гашкӧ, сійӧн, вот, шуам, да, рытыв вылын, Западын, висьталам тай, мый вит вонас или куим вонас ӧтчыдысь колӧ уджтӧ вежны. Гашкӧ, сы вӧсна, медым тайӧ эз вӧв выгораниеыс ӧти удж вылас. Но сэки, да, тоже вермас лоны тадзи, мый йӧзыс быттьӧкӧ видлӧны, да, асьсӧ разнӧй сфераясын, дерт, разнӧй причинаяс вермас лоны, но сэтшӧм, да, медым вот быттьӧкӧ асьтӧ кутны нормальнӧй состояниеас, да, и если уж тэ выгоритін, то мед мунны мӧд сфера. Но тайӧ тоже абу ёна бур, мыйла психикасӧ зэв ёна истощайтӧ. Ну вот, ме лыдди кутшӧмкӧ статья психологияысь, мый, кыдзи шуны, смена деятельности, да, кор тэ вежан ассьыд ӧти удж, ну, абу удж, код вылӧ ми ветлам быд лун, а кутшӧмкӧ деятельность, ӧтиӧс мӧд вылӧ, сійӧ жӧ удж бӧрын ми тані пукалім, гижим текст, а муні и сэні выходнӧйясӧ, ме ог тӧд, гашкӧ, кодъя кутшӧмкӧ огород ли мый, мый тайӧ абу шойччӧм. Но эм, шуам сідзи, эм шойччӧм восстанавливающӧй, а эм шойччӧм перезагрузка. Вот тайӧ зэв разнӧй делӧяс. Восстанавливающӧй шойччӧм, кор, например, мортыс реально уже мудзис, ну вот, уже чувствуйтӧ нин, и тем более, если сійӧ выгораниеӧн, сылы некутшӧм перезагрузкаясыс оз кол. Сэні колӧ куш вот пассивнӧй шойччӧм, да, шуам сідзи. Вот и да. Вот главнӧй вопросыс, да, кыдзи колӧ правильно шойччыны, колӧ водны или пуксьыны, или мунны природа вылӧ, ӧтнад, кӧні некод тэ дорын абу, желательно, да, некодкӧд, то есть не сёрнитны, убӧртны став гаджетъяс, некутшӧм телевизор, некутшӧм сериалъяс, некутшӧм даже музыка, некутшӧм книгаяс, нинӧм, медым вообще нинӧм эз вӧв. И просто пукалны, и куйлыны, и видзӧдны небесас, потолокад, кутшӧмкӧ сійӧн. Но тайӧ, наверно, зэв сьӧкыд вӧчны йӧзлы, кодъяс велалӧмаӧсь пыр мыйкӧ уджавны, пыр мыйкӧ ноксьыны, да, и найӧ асьнысӧ заводитӧны пинявны, да, оз вермыны сідзи куйлыны, просто сідзи кык кирочкӧ. Да, да, вот тайӧ, конечно, тоже зэв ыджыд проблема. Колӧ аскӧдыд уджалыштны медводз. Да, вот татшӧм эм делӧ миян обществоын, да, мый миян быттьӧкӧ стыд, да, вот стыдно шойччынысӧ, быттьӧкӧ ме кутшӧмкӧ лёк морт, быттьӧкӧ ме кутшӧмкӧ бездельник, быттьӧкӧ ме ачым кадсӧ просто сідз тратита, да, и вот мортыс асьсӧ накручивайтӧ. Тані эм тоже кык причина. Первая причина — тайӧ, шусям, токсичная продуктивность. Вот подростокъяслы, молодёжлы тайӧ лоас более известнӧй, да, татшӧм формулировка. То есть быттьӧкӧ миян ӧні сэтшӧм кадыс, мый колӧ век продуктивнӧйӧн лоны, да, век колӧ уджалны, быттьӧкӧ мортыс оз мудз, век успешнӧй кутшӧмкӧ и так далее. И поэтому мортыс вот видзӧдӧ мукӧд йӧз вылас, например, блогеръяслы, да, кодъяс некод оз шойччыны, век бур настроение, вот кыдз татшӧм позьӧ. И вот найӧс думайтӧны, вот мыйлакӧ найӧс татшӧмӧсь, а ме абу татшӧм, тыдалӧ, мекӧд мыйкӧ не то. И вот мортыс тоже пытайтчӧ век уджалны, мыйкӧ вӧчны, сылӧн оз артмы, и ещӧ на ёнджыка асьсӧ, конечно, заводитӧ пинялны. Ну, шуӧны тай, сэтшӧм соцсетьяссӧ видзӧдны опасно. Опасно йӧзлы, кодъяс думайтӧны, мый збыль вылас сэні петкӧдлӧма сійӧс, мый збыль вылас олӧмас. Но, наверно, колӧ фильтруйтны, да, кужны. Ну, наверно, унджыкыс тӧд, понимайтӧны, да, мый всё-таки тайӧ оз 24 на 7 бара жӧ миянлы ставсӧ снимайтны. Но всё равно сравнениеыс ачыдкӧд мунӧ, поэтому тані колӧ зэв ёна асьтӧ чувствуйтны, да, зэв, кыдз бы график аслыд вӧчны, вот видзӧдӧ интернет, всё, убӧрті, ӧні ола аслам олӧмын, да, занимайтча аслам делӧясӧн. Но ӧні тайӧ тенденцияыс эм, сы вӧсна мый тэ кӧ кутшӧмкӧ тӧдмасян выль морткӧд ли мый, юасьӧны: а мыйӧн, да, тэ уджалан, а мыйӧн тэ нӧшта, тэнад эм хобби, а мый тэ вӧчан прӧст кадӧ. И мортыслы, гашкӧ, стыд вочавидзны, ме нинӧм ог вӧч. Да, мый тэ вӧчан выходнӧй, мый тэ вӧчан суббота. И мортыслы стыд висьтавны, мый нинӧм ог вӧч, да, ме видзӧді мыйкӧ кино, гашкӧ, бур, либӧ лыдди книга, тэнад пыр колӧ лоны кутшӧмкӧ, ог тӧд, ну, котӧртны кытчӧкӧ, пыр мыйкӧ вӧчны, выльӧс парашютӧн чеччыны ли, ог тӧд, мыйкӧ кыны зэв ыджыд тор. Да, тадзи эм. Вот ӧні тайӧ эм ыджыд проблемаыс. И как раз-таки вот ӧні уна молодёжьыс, да, всё-таки ыджыд поколениеыс, наяслӧн чуть-чуть мӧд причина, мыйла наяс оз шойччыны. А вот татшӧм том йӧзыслӧн, наяслӧн вот именно татшӧм причина, наяс уже реально мудзӧны уджсьыс, но нет, дальше мунасны кытчӧкӧ мыйкӧ вӧчны, кытчӧкӧ чеччалны, да. И, конечно, зэв ёна истощайтӧны психикасӧ, бӧрнас кыптӧ тревожные расстройства, депрессивные расстройства, то есть вот зэв лёк торъяс, конечно, петӧны, джыныс в эмоциональном выгорании пукалӧны, и тоже зэв унаӧн заводитӧны юны. Вот алкогольнӧй напитокъяссӧ, да, мыйла тоже мукӧд йӧзыс быттьӧкӧ оз лэдзны аслыныс шойччынысӧ прӧстӧсӧ, а вот если ме юа, например, да, вот аски менам кутас юрӧй висьны, и вот, значит, ме кута шойччыны. Мен быттьӧкӧ позьӧ шойччыны, сразу менам юрӧй висьны. Мый эм помкаыс. А если абу, значит, оз позь. Ага. Ну да, найӧ полӧны лоны, ну, кыдз сійӧ, не моднӧйӧн ли мый, найӧ оз лӧсявны сідз тайӧ кадыслы. Миян эмӧсь юасьӧмъяс. Ирина Дульцева юасьӧ, зэра кӧдзыд гожӧм дырйи кыдзи позьӧ шойччыны? Но дерт жӧ, миянлы окота, мед век лоӧ шондіа, да. Но смотря кодлы кыдзи, кодлыкӧ кажитчӧ шондіыс, кодлыкӧ вот оз ёна. Но тані дело сыын, мый погодаыс и сійӧ, мый тіянӧс окружайтӧ, да, тайӧ всё-таки абу главнӧй тор. Главнӧй торыс, мед тіян психикаыд шойччас. Если тіян психикаыд в нормальном состоянии, то даже зэрыд кутас кыдз бы, ну, кажитчыны, да, кажитчыны. Ну, мунан гуляйтыштан, сын кутшӧмкӧ жёлтӧй зонтик босьтан, гуляйтыштан, и всё, настроениеыд кыптіс, да. То есть, конечно же, вот кыдзи ме шуи, кыдз колӧ шойччынысӧ: водны, пуксьыны, видзӧдны ӧшинь. Ну да. Без гаджетов. Мен кӧдырысь кажитчӧ, мый зэра поводдя кӧ, тайӧ зэв бур, сы вӧсна мый тэнӧ сы весьтыд, ну, оз некод мучайтны, мый тэн колӧ кытчӧкӧ мунны, мыйкӧ вӧчны. Тэнад эм кад пукалыштны гортын. Лыддьыны, гашкӧ, книга, видзӧдны кино. Тайӧ жӧ зэв бур. А тайӧ, да, вот лыддьыны книга, видзӧдны кино, тайӧ развлечениеыс, да, то есть вот тайӧ хобби, тайӧ развлечение. Но тайӧ абу шойччӧм, вот тайӧ. Бара абу шойччӧм. Абу шойччӧм, да. Ага. Эм сӧрт татшӧм юасьӧм, Василий Габов юасьӧ: кыдз шойччыны сиктын, грездын, кӧні уджыс оз помасьлы? Вот тоже татшӧм проблема, тайӧ уже более вот ыджыдджык йӧзыслӧн, да, наяслы тоже мыйла оз шойччыны, мыйла наяслы зэв сьӧкыд вот аслыныс признайтнысӧ, мый ме кӧ вода, да, например, ог град чистит ещӧ, хотя талун уже чиститлӧн, да, то, значит, ме бара кутшӧмкӧ лёк морт, бездельник, вот татшӧмсьыс вот зэв ёна полӧны йӧзыс. Вот сразу быттьӧкӧ ассьыныс вот состояниеыс лёкмӧ. Тайӧ миян мунӧ, конечно, воспитаниесянь, да, миян сэн ыджыд батьяс, ыджыд мамъяс, наяслӧн вӧлі мӧд пӧлӧс олӧм, да, и наяс мӧд нога вылӧ уджалӧны. Но налы быть колі. Да, наяслы быть колӧ, и вот мыйла, ну вот, тоже мен клиентъяс часто шуӧны: ме узя, и менӧ тайӧ должен восстановить. Вот менам жӧ сэн, например, ыджыд бать, вот век тадз оліс, узис, и всё, чеччис бодрячком, да, мыйла меным оз отсав. Мыйла миян мӧд пӧлӧс кад. Миян ыджыд батьяслӧн эз вӧв тырыс гаджет, тырыс информационнӧй вот тайӧ мыйкӧыс, да, вот мый юрад вот тадз усьӧ, и зэв ёна сьӧктӧ именно состояние там. Вӧлі сэн здоровый сон, да, чеччӧны петукъяскӧд, водӧны кор шондіыс. Режим налӧн вӧлі, да? Режим вӧлі, чистый воздух, движение. То есть зэв наяслӧн вӧлі здоровый образ жизни, поэтому наяслӧн узьӧмыс реально вӧлі восстанавливайтӧ. Миянӧс куш узьӧмыс оз восстановит. Артмӧ, мӧдарӧ вот тайӧ олӧмсӧ кокньӧдӧмыс, сійӧ жӧ гаджетъяс отсӧгӧн, кутшӧмкӧ машинаяс отсӧгӧн вӧчис мӧдарӧ ставсӧ. Но сідзкӧ, да, позьӧ шуны, дерт, тадзи, но тайӧ зэв бур торъяс, да, машина зэв бур тор, интернет зэв бур тор, но тайӧ зэв бур тор кужӧмӧн умеренно, да? Да, умеренно. То есть кор ме тайӧ сунышта татчӧ, да, тайӧ вермас лоны лёк, избытокыс вермас лоны лёк. А кор ме тайӧ используйта, кор мен колӧ, да, кор ме тайӧс контролируйта, вот сэки тайӧ бур тор вайӧ. Ну и нӧшта миян ӧд баб-дедъяс найӧ сёйисны экологическӧй сёян, да? Натуральнӧй. Да. Химияыс эз вӧв олӧмас. Да, наяслӧн вӧлі совершенно мӧд пӧлӧс олӧм. Химия тайӧ, наверно, организмлы тшӧтш абу зэв бур тор. Да, ми огӧ вермӧй наяскӧд ни за что сравнивайтчыны. Ага. Александр Пивкин нӧшта юасьӧ: кык лунысь дыр кӧ куйлыны пляж вылын, ме йӧйма. Сідзкӧ, тайӧ меным абу шойччӧм? Вот там тоже, да, например, бара жӧ клиенткаяс, кодъяс, но татшӧм вот теманас локтӧны, выгораниенас, ме шуа, тіянлы колӧ шойччыны, но ме ог вермы куйлынысӧ, кымын мен куйлыны, давайте висьтала, 1 час куйлыны, ладно, ме куйла. Ме шуа, ог, тіянлы колӧ куйлыны как минимум пара лун. Пара лун куйлыны, и всё. Найӧ сэтшӧм ползьӧм включитчӧ, да? Но сідзкӧ, кымын колӧ куйлынысӧ, вот как раз-таки пара лун. 2-3 лун. Зависит от истощения, да, мудзӧмсьыс. Но сэсся мортыс кутас кывны, мый сылы уже, ну, дӧнзьӧдіс нин куйлынысӧ, да, и колӧ сэсся мыйкӧ. Да, и вот кор дугдынысӧ, да, куйлӧмсьыс, не кор тіян кутшӧмкӧ удж заводитчис или мый ли, а кор ті вот чувствуйтанныд, мый дзик вот скучно быттьӧкӧ лоӧ. Вот сэтшӧм состояние, кор ті садьманныд вот 1 января, например, да, и вот кажитчӧ, о, целый во впереди, класс, вот кутшӧмкӧ детскӧй татшӧм состояние, да, вот кор садьмӧ, например, кага 1 января, подарокъясӧн, ёлка, вот татшӧм вот предвкушение состояние, интерес. Вот именно татшӧм состояниесӧ миянлы колӧ корсьны и шойччыны именно сэтчӧдз, пока тайӧ состояниеыс оз ло. А тайӧ состояниеыс лоас, если ті достаточно шойччанныд. Но ми ӧні тшӧтш неуна шойччыштам, миян лоӧ зэв дженьыд реклама, кольччӧй миянкӧд. Ми бара веськыд эфирынӧсь, сёрнитам водзӧ психолог Христина Кипрушевакӧд шойччӧм йылысь. Да, ми висьталім нин, мый шойччыны колӧ мортыслы кужны, да, кужны сэні выключитны ставсӧ, и юртӧ, и мозгтӧ. Но вот эм, шуам, тайӧ активнӧй шойччӧмъяс, нӧшта эмӧсь пассивнӧй шойччӧмъяс, да, сідзжӧ и мудзӧмыс, буракӧ, эм быдпӧлӧс. Вот шуам, меным, ме ветла отпускӧ, тайӧ кӧ отпускыс абу пляж вылын куйлӧм, ме сэтшӧмсӧ ог радейт, но меным колӧ некымын лун нӧшта шойччыны шойччӧмсьыс. Шойччӧм бӧрас меным колӧ гортын шойччыштны. Сы вӧсна мый ме шойччӧмсьыс мудзи. Кор шойччӧмыс тайӧ активнӧй, кор тэ некымын перелёт тэнад, некымын карта видзӧдан, кор уна гуляйтан. Вот збыль вылас кутшӧм шойччӧм овлӧ, кутшӧм мудзӧм овлӧ? Да, вот тані ті зэв правильно вӧчанныд, да, мыйла эм вот кык вид: шойччӧм восстановление, да, и шойччӧм перезагрузка. Вот мый ті висьталанныд, перелётъяс, кутшӧмкӧ экскурсияяс, кутшӧмкӧ ветлыны море дорӧ. Например, вот уна йӧз мунӧны море дорӧ, тайӧ абу шойччӧм восстановление, тайӧ шойччӧм перезагрузка, мыйла выль места, уна йӧз, кутшӧмкӧ экскурсияяс, да, мыйкӧ век вӧчны, кутшӧмкӧ мунны и так далее. Тайӧ перезагрузка, быттьӧкӧ выль эмоцияяс сетӧны, и вот олӧмыс мӧдпӧлӧс краскаясӧн быттьӧкӧ, да, вот пырӧ. И тайӧ тоже колӧ, тайӧ татшӧм перезагрузкаыс колӧ мортыслы обязательно, медым сійӧ кыдз бы чуть-чуть вот взбодритчас, да, позьӧ шуны. Но а мунӧ кӧ сійӧ кутшӧмкӧ, да, босьтам пляж вылӧ, да, кӧні сійӧ лежак вылын сэсянь рытӧдз шонді улас куйлӧ, нинӧм оз вӧч. Вот тайӧ тоже мӧдпӧлӧсыс, да, тайӧ вот именно шойччӧм восстановление. То есть кор просто куйлан, верманныд пляж вылын куйлыны, верманныд гортад куйлыны. Главное, куйлыны или пукалны неподвижнӧя, без гаджетов. И видзӧдны ӧти места, верманныд узьны. Унджык йӧзыс просто узьӧны, тайӧ нормальнӧй. И тайӧ колӧ совмещайтны. То есть, например, лучше, кор тіян, например, всего лишь сэн 3 недель отпуска всего-со, да, вот мый вӧчны, кыдзи вӧчны сідзи, мед бура шойччыны. Первым делом ме тіянлы рекомендуйта мунны перезагрузка вылас, вот именно кытчӧкӧ ветлыны. Не обязательно море дорӧ, хотя бы даже мӧд карӧ, мӧд районӧ. Ветлалыштны, да? Мыйкӧ аддзыны. Да, мыйкӧ мӧдтор видлыны, мӧдтор аддзылны, мыйкӧ мӧдтор вот мед вӧлі выльтор, да? И дальше уже та бӧрся аслыныд кольны кутшӧмкӧ кад чисто пассивнӧй шойччӧм восстановление, обязательно тайӧ колӧ. Вот мукӧд йӧзыс чувствуйтӧны тайӧ, мый татшӧм отпуск бӧрсяыс колӧ ещӧ отпуск. Сійӧ эм, найӧ правильно думайтӧны. Значит, колӧ ещӧ 2-3 лун просто куйлыны и нинӧм не вӧчны, не убирайтчыны гортад, да, не лыддьысьны, не кинояс видзӧдны, просто куйлыны в тишине. Ну, психолог шуӧ, сідзи колӧ вӧчны, и оз ков думайтчыны, мый тэ бездельник ли мый. Да. Но, да, но а кыдзи шойччынысӧ? Но кутшӧм, шуим, да, эм куйлыны позьӧ, да, колӧ ветлавны нӧшта. Да, либӧ вот тайӧ тырмымӧн. Вот тайӧ ёнджыка система йылысь, да, вот кыдзи вообще соединитнысӧ. Но сэтшӧм эм куим вид мудзӧм, да, и, следовательно, куим вид шойччӧм. физическӧй мудзӧм, интеллектуальнӧй мудзӧм и эмоциональнӧй мудзӧм. Физическӧй мудзӧм, кор мортыслӧн физическӧй удж, например, сэн мыйкӧ, строительяс, да, или ещӧ мыйкӧ. Короче, физическӧй зэв ёна мортыс легӧ, значит, физическӧй сылӧн мудзӧм. Кыдзи шойччынысӧ татшӧм мортыслы? Именно физическӧй, то есть неподвижнӧй, да, максимум лёгкӧй кутшӧмкӧ гимнастика вӧчны, кӧнкӧ ветлӧдлыштны зэв ньӧжйӧ, да, кыткӧ, и всё. То есть вот зэв мед вӧлі физически спокойнӧй кад, вот сэки сійӧ и шойччӧ. Абу дача вылын, коді нӧ му. Абу, вот йӧз, кодъяс физическӧй уджалӧны, дальше мунӧны шойччыны дача вылӧ, тайӧ зэв лёк дело, тадз оз кол вӧчнысӧ. Обязательно колӧ сетны аслыд время на восстановление. Физическӧйсӧ, ну вот физическӧй мудзӧмсӧ ӧдйӧджык восстанавливайтчӧ мортыс, чем эмоциональнӧй и интеллектуальнӧйсӧ. Вот интеллектуальнӧй мудзӧм сійӧ, кор, например, мортыслы век колӧ мыйкӧ придумывайтны, мыйкӧ ачыс думайтӧ, вӧчӧ, гижалӧ, да, сэн вот тайӧ интеллектуальнӧй мудзӧм, и татшӧм мортыслы кыдз колӧ шойччыны, убӧритны став гаджетъяс, став книгаяс, став телевизоръяс. Ни в коем случае оз позь видзӧдны некутшӧм сериалъяс, даже если тайӧ медся любимӧй кино, оз позь. Мыйла тайӧ бара жӧ информация, коді локтӧ юрӧ, бара жӧ юрӧй уджалӧ, юрӧй должен шойччыны. Идеально на природе, да, вот вӧр-ва мунны, всё, гуляйтны спокойно. И эмоциональнӧй мудзӧм тайӧ обычно йӧз, кодъяс уджалӧны мукӧд йӧзкӧд, да, то есть кутшӧмкӧ социальнӧй сфераясысь профессияяс, сэні тоже эмоциональнӧй мудзӧм, колӧ видзӧдлыны аслыныд состояние. Если тіян лоӧ окота ӧтнадлы олыштны, значит, олыштны ӧтнадлы. Шуны, да, вот рӧдвужыдлы, мый ме кӧсъя ӧні олыштны ӧтна, мыйла ме мудзышта, да. И либӧ жӧ эмоциональнӧй мудзӧмыслы тоже вот отсалӧ тайӧ перезагрузка. Кор ме ветла выль местаӧ, вот татшӧм быттьӧ выль, вот свежий воздухсӧ кыдзкӧ, вот быттьӧкӧ мыйкӧ, и бурджык лоӧ мортыслы. Но сійӧ жӧ, да, перезагрузка, кор тэ йӧз дорӧ мунан, ӧти йӧзысь мӧд йӧз дорӧ. Да. Артмас сійӧ шойччӧмыс. Но вот если тэ кӧсъян ӧтнад олыштны, да, то вот лучше водны гортад, да, ну вот реально пукалны, узьны, да. Ага, ну тайӧ, гашкӧ, сэтшӧм шусяна, да, интровертъяс, экстравертъяс, налӧн, гашкӧ, дзик, ну, быдӧнлы, гашкӧ, колӧ кутшӧмкӧ дзик мӧд шойччӧм. Но сійӧ жӧ экстраверт, коді уджалӧ йӧзкӧд, кӧнкӧ, гашкӧ, ог тӧд, магазинын ли, банкын, либӧ, да, кутшӧмкӧ социальнӧй сфераясын. И сылы, гашкӧ, колӧ, медым шойччынысӧ тшӧтш коліс йӧзкӧд сёрнитны. Тані кыкнан видыслы ковмас ӧти пӧлӧс шойччӧм ӧтнадлы, да, но просто интровертыслы унджык, экстравертыслы этшаджык. Например, интровертыс колас ӧтнас куим лун, да, вот экстравертыс ӧти лун, и сылы тырмас. И, в принципе, тайӧ йӧзыс асьныс чувствуйтӧны, кымын меным колӧ. А эмджык, шуам, идеальнӧй отпусклӧн, ну, кад коластыс? Мыйта колӧ кадыс шойччынысӧ? А вот тані эм татшӧм система, медым ті век вӧлінныд вот татшӧм свежӧй мортӧн, да, шойччӧм мортӧн, колӧ 15 минут в день, быд лун, то есть быд лун 15 минут ті шойччанныд. Кыдзи тайӧ вӧчны? Ті ӧтнаныд, то есть тіянӧс некод оз вӧрӧд, например, всё, челядьыд водісны, рӧдвужыд водісны, и ті ӧтнаныд кольинныд хотя бы просто юӧй чай, видзӧдыштӧй сэн закат ӧшинь вылӧ, да, или просто не телефонӧ видзӧдны, да, а просто юны чӧскыд чай. Всё, например, сэн свечка ключлінныд ли мый ли, то есть 15 минут ме ачымкӧд, да. А дальше сійӧ, значит, ӧти лун неделяс колӧ выходной, то есть кор ме куйла просто, ог убӧритчы гортын, ог кӧнкӧ гуляйт, а просто куйла, да, тайӧ колӧ, мыйла тайӧ восстанавливайтӧ. И дальше сійӧ миян ӧтчыдысь тӧлысьнас колӧ кутшӧмкӧ встряска. Хотя бы даже ветлыны сэн выль магазинӧ, выль кафешкаӧ, да, кӧть кытчӧ, мыйкӧ выльтор мед вӧлі ӧтчыдысь тӧлысьнас, и ӧти тӧлысь воас полнӧя шойччыны. Тайӧ ӧти тӧлысьыс вермас не сразу вот целӧй июнь, например, да, а вот кык недель тайӧ июняс, кык недель августын, например. Тайӧ уже кыдз кодлӧн артмас, но главное, медым воас артмис всего тӧлысь, да. Но артмӧ, мый вежонас колӧ куим шойччан лун. Ӧти лун жӧ миян, да, тайӧ гортса удж пыр. Мыйкӧ сэні мыськавны колӧ, нӧшта мыйкӧ, ӧти лун колӧ куйлыны, и ӧти лун колӧ гуляйтыштны, кытчӧкӧ ветлыны гӧсьти. Но вот тані, если татшӧм приоритетъяс, да, ме порекомендуйта первым делом шойччыны. Мед лучше посудад кык лун куйлыштас, сыкӧд нинӧм оз ло, а вот тікӧд, тіянкӧд лоас. Тіян психикаыд абу посуда, тіян психикаыд важнӧйджык, чем няйт посуда или няйт джодж. О, зэв бур. Зэв бур совет. Эм со татшӧм юалӧм, Александр Чевдеров юасьӧ. Дышкӧ мунны удж вылӧ, сідзкӧ, бурджык шойччыны, водны. Вот тан тоже, да, сідзкӧ кӧ дышыс оз овлы, абу татшӧм делӧыс, кыдзи дыш. Эм мудзӧм и эм нежелание, мыйла ме ог понимайт, мыйла мен тайӧ вӧчнысӧ, да? То есть, например, если мен уджыс оз кажитчы, да, ме сэтчӧ ог кӧсйы мунны, тайӧ ӧти дело. А если ме реально мудзи, и менӧ вот сэтчӧ оз, абу окота муннысӧ, тайӧ вот, скорее всего, уже выгорание, вермас лоны, мый именно мӧдӧд или коймӧд стадия. Кор вот уже абу окота, раздражение нин, да, то есть видзӧдлӧй. Если тіян ёнджыка татшӧм раздражение состояние, значит, мӧдӧд стадия. Если вот уже татшӧм вот сьӧкыд, да, апатия кыдзкӧ, значит, скорее всего, уже коймӧд стадия. Но тайӧ, скорее всего, выгорание. А вот кыдз сійӧ, вот тайӧ границасӧ аддзыны дыш морт костас да морт, коді мудзӧма? Вот тані вот сыын и делӧыс, да, мый зэв уна йӧз асьнысӧ кыдз бы шуалӧны лёкысь, мый ме кутшӧмкӧ дыш морт, или мукӧд йӧзсӧ, мый тэ кутшӧмкӧ дыш, но дышыс абу, эм мудзӧм, или же эм бессмысленность действия. Да, например, вот меным дыш град чиститны. Мыйла, абу ме мыйла дыш морт, мыйла ме ог аддзы цельсӧ, да, ог аддзы смыслсӧ тайӧ вылын. Сідз быдмас. Да, сідз быдмас, нимкодь сыкӧд оз ло. Либӧ жӧ ме зэв ёна мудзи, да, если кӧ ме градъясӧс сыкӧд радейта, но вот ӧні ог кӧсйы чиститны. Значит, ме просто мудзи, значит, менам просто выгорание, и вот сійӧн вот менӧ оз тянит сэтчӧ. Значит, ме слишком ёна чиститчи сэні. Ну, сійӧ жӧ эм нӧшта сідз шусяна, да, перфекционизм, кор хозяйкаыслӧн колӧ, медым град йӧрыс зэв мича вӧлі, и став пӧдсӧ сэсь колӧ, да, дергайтны. Хоть и морковыс пӧд костас сідз жӧ и петас. Да ставныс петас, ставныс быдмас. Со татшӧм эм юалӧм, Светлана Макарова юасьӧ. Христина, кыдзи ачыд шойччан? Кыдзи психологъяс шойччӧны? Найӧ вот тайӧ, да, инструкция, да, рекомендация, сідз шусям. Сы серти шойччан, либӧ оз пыр сідз артмы? Но мукӧдъяс йывсьыс, конечно, ог тӧд, но ме ачым, да, по инструкции шойчча, ме ставсӧ продумывайта тоже. Вот менам, например, ӧні кык неделя как раз шойччи сиктын, да, вот только регыд на локті. Как раз вӧр-ва гуляйті, сэні цветъяс собирайті, закатъяс видзӧді, вот тайӧ идеальнӧй лично меным шойччӧмыс, мыйла менам ёнджыка нагрузкаыс именно мудзӧмыс, да, тайӧ интеллектуальнӧй и эмоциональнӧй. Поэтому меным колӧ вот шойччыны без гаджетов, да, нинӧм не лыддьыны, просто сӧмын гуляйтны, мыйкӧ татшӧм торъяс вӧчны, и чуть-чуть вот физическӧй унджык татшӧм кутшӧмкӧ движениесӧ, мыйла менам ёнджыка пукалан удж. Но унакӧд вот тадзи сёрнитан и кор сёрниыс мунӧ сиктын шойччӧм йылысь, сиктӧ тэ мунан рӧдвуж дорӧ. Рӧдвуж — тайӧ бать-мам, либӧ сэні баб, дед, тьӧтъяс, нӧшта кодкӧ. Тэ мунан боковӧй йӧзӧ, боковӧй семья, и тайӧ абу нин шойччӧм. Да, вот тані тоже колӧ видзӧдлыны, да, то есть если менам рӧдвужӧй кылзӧ менӧ, да, если менӧ действительно готов кыдз бы примитны сідзи, мый ме локта шойччыны, а не уджалны татчӧ ещӧ ӧти смена вылӧ, да, то сійӧ бур. Если же тэ понимайтан, мый тіян рӧдвужыд тайӧ оз понимайт и оз кӧсйы тайӧ кылзынысӧ, значит, корсьӧ асланыд кутшӧмкӧ мӧд пӧлӧс вариантъяс. Может быть, кыськӧ мӧдлаысь керка, да, снимитны, ньӧбны. Может быть, ветлыны вообще кутшӧмкӧ мӧд места. Но даже любӧй карӧ кӧ мунанныд, сэні эмӧсь местаяс природнӧйяс, да, кӧні этшаджык йӧз, кутшӧмкӧ санаторий ли мый ли, то есть корсьӧй асланыд мӧд пӧлӧс вариант, тайӧ тіян ответственность, кыдзи шусьӧ. Ну, миян кадыс помасис нин, и кӧсъя лыддьыны бӧръя комментарий, интереснӧй, Александр Пивкин гижӧ. Медся бура шойччӧ да чери кыйӧм, но винасӧ колӧ этшаджык босьтны. Да, чери кыйӧм тоже, да, мыйла сійӧ зэв татшӧм спокойнӧй дело, видзӧдан вот тоже, да, либӧ куйлыны, либӧ видзӧдны сэні ва вылас, но, конечно же, без алкогольнӧй медым вӧлі тайӧ делояс, да, мыйла тайӧ уже оз ло шойччӧм, тайӧ алкогольыс депрессант, поэтому лоас ещӧ на лёкджык мортыс лоас. Сійӧ в итоге оз восстановит психикасӧ. Ну, шойччӧм йылысь, буракӧ, позьӧ уна на сёрнитны, но миян кадыс помасис. Аттьӧ, Кристина, бура шойччыны. Гожӧмын, гожӧм шойччан кад, да. И ставныдлы колӧ шойччыны, медым тӧвсӧ бура коллявны. Ну, а телевизор видзӧдысьяслы ме казьтышта, сёрниті психолог Христина Кипрушевакӧд. Видзӧдӧй миянлысь уджтас аски тайӧ жӧ кадӧ. Став бурсӧ, бура шойччӧй.